Ya, shalom Bapak Inang. Shalom. Ya, perkenalan, perkenalan diri nami, anggo au Arif Junai Girsang, anggo inang parrumahan, boru Jenrato, boru Nias, anggo na manuliwan au, boru Jawak. Jabat. Ya. Anggo huta nami i Bage. Anggo ijon i Huta Kota. Nah, terima kasih. Ya. Horas. Horas. Horas, Bapak. Horas. Horas, Inang. Iya, malas umur. Nah, nami patandahon diri, goran nami ai ma Sintua Rahmat Effendi Purba. Inang i rumah, boru Damanik. Anggo inang na manubuhkon hanami, ai ma boru Saragi Sumbayak. Hanami han Saribu Dolok, tading nami ijon i perumahan Grand Kenali. Ai ma hata humbani nami, tarima kasih ma. Ya, malas uhur, tarima kasih hubani Tuhan, halani domma ra nasiam margabung hubani ai ma grup Pasimas. Pokoknya ra uhur nami, poso-poso do nasiam. Nah, ikut ma hita arisan, si lebih dekat. Ase menjadi silaturahmi na lebih dekat antara hita, serta na hita Parsimas. Jadi, tarima kasih ma. Sah ma nasiam dijalo, ai ma ibagas grup Pasimas. Tarima kasih. Ya, musik, musik. Musik. Salam nasiam, salam. Salam nasiam, salam. Pala. Bisa ada dokter tu dah. Ya, pala. Dokter ada sih dah. Ya. Ayo, sekalian. Iya. Aboy. Berapa saya terus nah? Ya. Bisa belum sih? Ya. Mana dokter, dokter? Iya, terakhir, terakhir, terakhir. Pokoknya